Паян Правительство ҫурчӗн ларусен залӗнче топливӑпа энергетика комплексӗн ассоциацийӗ конференци ирттерчӗ. Унта нефтьпа газ промышленноҫӗнче усӑ курмалли оборудование ҫӗнетесси тата ҫӗр пуянлӑхне упрамалли майсем пирки калаҫрӗҫ. ТЭК-Энерго топливӑпа энергетика комплексӗн ассоциацине кӗскен ҫапла калаҫҫӗ. Ӑна 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Энергетика оборудованине шутласа кӑларас, хатӗрлес тата тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе пуҫарнӑ. Унта пӗр-пӗрин ҫӗнӗлӗхӗпе паллашма та, вӗсемпе ылмашӑнма та пулать. Шупашкар электротехника хули шухӑша республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та, конференцие хутшӑннӑ сумлӑ хӑнасем те ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен электроэнергетикӑра газпа нефть промышленноҫӗнче усӑ куракан хатӗрсем ӑсталас енӗпе ют ҫӗршывсемпе ӑнӑҫлӑ суту-илӳ тӑвать. Анчах юлашки вӑхӑтра Украинӑри пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва пула унта чӑваш таварӗсене ӑсатнин усси ҫуккине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Унччен маларах ҫак кӑтартӑвӑн пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 67% пулнӑ. Ассоциаци делегачӗсем производствӑра усӑ куракан ҫӗнӗ, перекетлӗ, тухӑҫлӑ технологисем пирки каласа пачӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫейри пӗртен-пӗр ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ пурри тата электроэнергетика енӗпе ҫамрӑк кадрсем тӗллевлӗ хатӗрлени калама ҫук пысӑк утӑм терӗҫ ассоциаци ертӳҫисем. Конференци виҫӗ кун пырӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.